başkasını Rabbim bana vermesin. Allah'ım ya Rabbim istiyorum. Allah'ım amin. Ver bakalım. Bütün görsel ve yayınsal basın mensuplarına çok teşekkür ediyorum görsel ettiğin için. Ederim saygılarımı sunuyorum. Kurban olurum sana. Çambaş. Çambaş. Bu hayat sensiz yaşanmaz. Bak neler çekiyorum. Her Allah'ın akşamı ben derdimden içiyorum. Ömrüm seninle geçsin, geçsin istiyorum. Senden başkasını sevemiyorum. Ömrüm seninle geçsin, istiyorum. Senden başkasını sevemiyorum. Bak yanımda değilsin. Senden başkasını bana Rabbim muhtaç etmesin. Bana hayat veren sensin. Bak yanımda değilsin. Senden başkasını Rabbim asla muhtaç etmesin. Ömrüm seninle geçsin, geçsin istiyorum. Senden başkasını sevemiyorum. Ömrüm seninle geçsin, geçsin istiyorum. Senden başkasını sevemiyorum.
Takat kalmadı benden, takat kalmadı benden. Göz göz olmuşlar yaralarım ciğerde, yaralarım içeride. Göz göz olmuşlar yaralarım ciğerde, yaralarım içeride. Teşekkür ederim. Kardeş. Ellerinize sağlık. Kurban olurum o ellerinize. Öncelikle bir alkışla Özçelik Emlak ve Organizasyon'a istiyorum. Çok önemli çünkü. Sevgili Ahmet Bey bu işe başladığında Özçelik Emlak ve Organizasyon anası kozu olarak yanında oldu hep. Çok teşekkür. Allah kesene ömrüne bereket versin. Kurban oldum. Biz eksiklik, Allah çoğalsın. Eyvallah. Bol satışlar versin. Her türlü tarla, arsa, ev, apartman, daire, villa bizden sorulur değil mi kardeş? Bereket versin. Böyle bir tane ucuz yolu bana böyle diyorlar ya hanım, orada yazıyorlar ya bazen. Tam kelepir bulunur diyor. O kelepirden bir tane bul bana. Hatice Hanım neredeydi? Ha, Hatice Hanım oradaydı, doğru. Çok hepsine ara bak, bir kere 3 masa gezerim sonra buraya gelirim. Bir kere ortalık bulaşır. Gitmem mi gerekiyor? Gidersem havuza düşer Hatice Hanım oradan vallahi. Heyecanlanırsın Hatice, oraya gelirsem aşağı düşersin havuza. Gelirim, geliyor. Eyvallah sen. Vallahi hiç sana resmin yok mu? Bir tane çeksene, yazık günah. Başımın etini yedi. Bugün en son dedim ki Marmaris'ten geliyorum. Rahmet Şahin 31 bir kere bir biteydi. 4 gün bir senin sesini duymayaydım yeter dedim. Dedik bıktın mı? Yok bıkmadım da istirahat ettiydi dedim. Saygılar. Kurban olurum. Allah'ım eksikliğini vermesin. Ver bakayım hocam. Efendim istekleriniz olursa gönderin ama. Yani kalem kağıt var değil mi herkesin elinde? Vardı çantasına yani. Küseceğim daha dur ömrümde. Böyle mi tutayım? Böyle mi tutayım? Ve Alanya Spor'u bir kez daha böyle başarılarından dolayı onları tebrik ediyoruz. Alanya Spor'u da tabii unutmayalım. Çok güzel bir iyi olan kazansın dedik. İyi olan kazandı. Demek ki o gün onların hakkıydı. Ve ne mutlu Alanyalılara, ne mutlu Alanya Sporlulara, ne mutlu oradaki topçuların hepsine, bütün hepsine başarılarından dolayı vallahi kutluyorum. Ne gelsin hocam? Eşarbını yan bağlama diyelim mi? Olduğun yerde oynama serbest bakın. Geç halayı düz dolan gelebilirsiniz. Rahat olun bakın. İsterseniz oynaması. Ver bakayım. Son 2, 3, 4.
geçilmiyor, su bulanır içilmiyor. Bana yardan geç diyorlar, bana yardan geç diyorlar. Yar şirindir geçilmiyor, yardan mıdır geçilmiyor. Vay vay vay. Gelen olur, olur olur, biri olur, olur olur. Güzel benim olsan da olur, sen benim olsan da olur. Vay vay vay. Hay hay. Şu gönlümü sen alaydın. Güzel benim olsan ne olur, sen benim olsan ne olur. Vay vay vay. Olur olur, biri olur, olur. Güzel benim olsan ne olur, sen benim olsan ne olur. Vay vay. Oldu mu ya? Hay hay. Çifte davullar çalınır, zılgıtla halay çekilir. Çifte davullar çalınır, zılgıtlarına yakılır. Bizim mestin ellerinde adıma türkü yakılır. Bizim mestin ellerinde adıma ağıt yakılır. Oldu mu yar yar, oldu mu yar yar, istediğin oldu mu yar? Gitsen bile gelin gittin, bari gözüm doydu mu yar? Oldu mu yar yar,
Gençler bak